paling bahaya. Terbawa kan. Bisa. Cuma mobil hitam di bawah ini, dia kasih cerai boleh. Bisa. Iya, bisa. Bisa. Ini sudah lolos. Sudah lolos bisa. Lihat, ambil. Woi. Ini yang paling bahaya. Mobil kecil itu mau. Mobil itu. Kamu mati kan? Mobil dari bawah itu kamu harus mundur dulu. Jangan kasih kaget di atas. Kaget aduh. Kita tidak bisa ini. Tidak mau. Orang mati kan di bawah. Naik itu gara-gara yang tadi kita melintang itu gara-gara mobil di situ tuh ya. Mobil merah di dekat sini. Mobil ada ini. Mobil merah tuh maju depan sini. Iya, mobil ada di depan situ ini. Aduh, ini parah. Ini bahaya. Kau lihat. Bahaya betul bahaya ini. Ini dia. Mobil ini Melintang. Mobil yang di bawah ini tadi mobil hitam yang tadi dia maju depan sekali. Memang tadi dia begitu tuh. Dari jauh dia lepasin. Dia lepas dari jauh. Turun. Mobil hitam tadi, orang bilang.
Lagi. Yo. Finish. Ya, inilah semirnya.